Police station? Thuro tam kebeng kebeng tong. Oro bachaui tam khaina o bwrwino nahar tong. Si, si, si. Ang da o bwrwino nahar tong. Nwng oro bachaui eng waisa, eng waisa khai o bwrwino tamni bagwi nahar tong? Ang bwrwino nasikya. Hwnkhe nwng tamno nasik? Ang o bono si nasigo. O guporno da? Ee. Aborokno naiwi tam khaisa? O guporno nugwi nwng kunu phano wngjakya da? Tamoni bagwi? Kunu phano wngjakya nwng? Ari kunu wngya. Akon kisa phano, usuksa phano nwng kunu wngjakya? Nwng sadi, nwng khai tamno twi tamo wngjak? Ang samo jomkha hai si, je a dewal lo musuk khe bwrwi khe kasai khika. Wa, kicha bokhorok hamya se nable. Koko, nwng yang phaila. Nini para boro? Sorgo o. Sorgo saka? Post office kai tamo? Aro kunu post office kwrwi. Post office kwrwi? Ehe, kunu kwrwi. Acha, hinkhe mo sadi, mathi aro khe thaini kan tongsa? Omo hinkhe chini parani ladies action. Action? Fashion, fashion. Oh, agon, agon. O, nong para o thangna bagwi bo bus o kana nang? Chini para o thangna bagwi bus kaui thangya. Bus ni tola o kwlai si thango. Bus ni tola kwlai? Ee, bus ni tola kwlai khai sogwi ka. Mo bwtwi je borok, bono tam hwnwi wansuk? Chup! Buino khangwi tang wansuknai. Tongkari nai gwnang bono, bo dano kiri ang tong. Nwng ano tam hwnwi wansuk, gada? Gada? Ih, gada. Nwng da ano gada hinsikha? Musuk, wak, nwng ma kaijiya thwidi. Ang da ma kaijiya thwinai? Abo wngwi maya. Chup!